Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalahetucittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalahetucittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Vipākā abyākatā, kiriyā abyākatā, hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākā abyākatā, hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhati. Pubbe dussīnāni paccavekkhati. Jhānaṃ vuḍḍhitvā jhānaṃ paccavekkhati. Te kha gotrabhuṃ paccavekkhanti. Varaṇaṃ paccavekkhanti. Te kha maggaṃ vuḍḍhitvā maggaṃ paccavekkhanti. Te kha vā puthujjanā vā kusalaṃ aniccato dukkhato anattāto vipassanti. Cetopariyañāṇena kusalacittasamaṅgitaṃ cittaṃ jānanti. Ākāsānañcāyatanaṃ kusalaṃ viññāṇañcāyatanaṃ kusalassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanaṃ kusalaṃ nevasaññānāsaññāyatanaṃ kusalassa ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalakkhandhā iddhivida ñāṇassa cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpakañāṇassa anāgatāntañāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalo dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā uposathakammaṃ katvā taṃ assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Pubbe dussīnāni assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Jhānaṃ uṭṭhahitvā jhānaṃ atthā diṭṭhi abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, diṭṭhi uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati. Jhāne parihīne viparītarittadomanasaṃ uppajjati. Jhāne pahīne viparītarittadomanasaṃ uppajjati. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Arahaṃ maggaṃ uṭṭhahitvā maggaṃ paccavekkhati. Pubbe dussinnāni paccavekkhati. Kusalaṃ aniccato dukkhato anattato vipassati. Cetopariyañāṇena kusalacittasamaṅgijjhānaṃ jānāti. Cetopariyañāṇena kusalacittasamaṅgijjhacittaṃ jānāti. Sekkhā vā puthujjanā vā kusalaṃ aniccato dukkhato anattato vipassanti. Kusale niruddhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Kusalaṃ atthā diṭṭhi abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Akusale niruddhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Āgatānañca āyatanaṃ kusalaṃ viññāṇañca vipākassa cariyātassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanaṃ kusalaṃ nevasaññānāsaññāyatanaṃ vipākassa cariyātassa ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalakkhaṇā cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpakañāṇassa anāgatañāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Rāgaṃ atthā diṭṭhi abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Diṭṭhiṃ atthā diṭṭhi abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Vicikicchaṃ ārabbha vicikicchā uppajjati, diṭṭhi uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Uddhaccaṃ ārabbha uddhaccaṃ uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Domanassaṃ ārabbha domanassaṃ uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati. Paṭissaṅkhane vipākabyākato eko khandho. Tiṇṇannaṃ khandhānaṃ kaṭatthasaṃsārūpānaṃ niyatāpaccayena paccayo. Tayo khandhā ekatthakkhandhatā kaṭatthasaṃsārūpānaṃ niyatapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ kaṭatthasaṃsārūpānaṃ niyatapaccayena paccayo. Khandhā vatthuttaniyatāpaccayena paccayo. Vatthukhandhānaṃ niyatapaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ niyatapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekattamahābhūtatā niyatapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvīnaṃ mahābhūtānaṃ niyatapaccayena paccayo. Mahābhūtā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kaṭattārūpānaṃ upādārūpānaṃ niyatapaccayena paccayo. Bāhirā āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ aṭṭhaññataṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtānaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ niyatapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekattamahābhūtatā niyatapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvīnaṃ mahābhūtānaṃ niyatapaccayena paccayo. Mahābhūtā kaṭattārūpānaṃ upādārūpānaṃ niyatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇatā niyatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇatā niyatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇatā niyatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇatā niyatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇatā niyatapaccayena paccayo. Vatthuvipakārabyākatānaṃ kiriyābyākatānaṃ khandhānaṃ niyatapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalatā dhammatā niyatapaccayena paccayo. Vatthukusalānaṃ khandhānaṃ niyatapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalatā dhammatā niyatapaccayena paccayo. Vatthuakusalānaṃ khandhānaṃ niyatapaccayena paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammā kusalatā dhammatā niyatapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ niyatapaccayena paccayo. Tayo khandhā ca vatthu ca ekatthakkhandhatā niyatapaccayena paccayo. Tayo khandhā ca vatthu ca ekatthakkhandhatā niyatapaccayena paccayo. Dve khandhā ca vatthu ca dvīnaṃ khandhānaṃ niyatapaccayena paccayo. Dve khandhā ca vatthu ca dvīnaṃ khandhānaṃ niyatapaccayena paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammā abyākatā dhammatā niyatapaccayena paccayo. Kusalo khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ niyatapaccayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammā akusalatā dhammatā niyatapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ niyatapaccayena paccayo. Tayo khandhassa vatthussa ekatakhandhatanisayapaccayena paccayo. Dvikhandhassa vatthussa dvinnaṃ khandhānaṃ nisayapaccayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammā abyākatadhammatanisayapaccayena paccayo. Akusalakhandhassa mahābhūtassa cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nisayapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa upanisayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanisayo anantarūpanisayo paggarūpanisayo ārammaṇūpanisayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā uposathakammaṃ katvā saṅgaraṃ katvā paccavekkhanti. Pubbe dussupinanikaraṃ katvā paccavekkhanti. Jhānaṃ vuḍḍhitvā jhānaṅgaraṃ katvā paccavekkhanti. Tikkhaṃ kusalapuggalaṃ katvā paccavekkhanti. Varaṇaṅgaraṃ katvā paccavekkhanti. Tikkhaṃ maggaṃ vuḍḍhitvā maggaṅgaraṃ katvā paccavekkhanti. Anantarūpanisayo. Purimā purimā kusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ upanisayapaccayena paccayo. Anulomaṃ kusalabhūta upanisayapaccayena paccayo. Anulomaṃ varaṇassa upanisayapaccayena paccayo. Gotrabhummaggassa upanisayapaccayena paccayo. Varaṇamaggassa upanisayapaccayena paccayo. Paggarūpanisayo. Tatthaṃ upanissayaṃ dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, vipassanaṃ uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti. Sīlaṃ upanissayaṃ dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, vipassanaṃ uppādeti, sutaṃ cakkaṃ paññaṃ upanissayaṃ dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, vipassanaṃ uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti. Tattha sīlaṃ sutaṃ ca kho paññāsatthāya sīlassa sutassa cakkassa paññāya upanissayapaccayena paccayo. Paṭhamassa jhānassa paṭikkamaṃ paṭhamassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo. Dutiyassa jhānassa paṭikkamaṃ dutiyassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo. Tatiyassa jhānassa paṭikkamaṃ tatiyassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo. Catuttassa jhānassa paṭikkamaṃ catuttassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo. Ākāsānañcāyatanassa paṭikkamaṃ ākāsānañcāyatanassa upanissayapaccayena paccayo. Viññāṇañcāyatanassa paṭikkamaṃ viññāṇañcāyatanassa upanissayapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanattā parikkamaṃ, ākiñcaññāyatanattā upanissayāpaccayena paccayo. Nevasaññānāsaññāyatanattā parikkamaṃ, nevasaññānāsaññāyatanattā upanissayāpaccayena paccayo. Paṭhamaṃ jhānaṃ dutiyassa jhānassa upanissayāpaccayena paccayo. Dutiyaṃ jhānaṃ tatiyassa jhānassa upanissayāpaccayena paccayo. Tatiyaṃ jhānaṃ catutthassa jhānassa upanissayāpaccayena paccayo. Catutthaṃ jhānaṃ ākāsānañcāyatanattā upanissayāpaccayena paccayo. Ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanattā upanissayāpaccayena paccayo. Viññāṇañcāyatanaṃ ākiñcaññāyatanattā upanissayāpaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānāsaññāyatanattā upanissayāpaccayena paccayo. Dibbata cakkhussa parikkamaṃ, dibbata cakkhussa upanissayāpaccayena paccayo. Dibbāya sotadhātuyā parikkamaṃ, dibbāya sotadhātuyā upanissayāpaccayena paccayo. Iddhividha ñāṇassa parikkamaṃ, iddhividha ñāṇassa upanissayāpaccayena paccayo. Cetopariyañāṇassa parikkamaṃ, cetopariyañāṇassa upanissayāpaccayena paccayo. Pubbenivāsānussatiñāṇassa parikkamaṃ, pubbenivāsānussatiñāṇassa upanissayāpaccayena paccayo. Yathākammupakañāṇassa parikkamaṃ, yathākammupakañāṇassa upanissayāpaccayena paccayo. Anāgatānañāṇassa parikkamaṃ, anāgatānañāṇassa upanissayāpaccayena paccayo. Dibbacakkhu dibbāya sotadhātuyā upanissayāpaccayena paccayo. Dibbasotadhātu iddhividhañāṇassa upanissayāpaccayena paccayo. Iddhividhañāṇaṃ cetopariyañāṇassa upanissayāpaccayena paccayo. Cetopariyañāṇaṃ pubbenivāsānussatiñāṇassa upanissayāpaccayena paccayo. Pubbenivāsānussatiñāṇaṃ yathākammupakañāṇassa upanissayāpaccayena paccayo. Yathākammupakañāṇaṃ anāgatānañāṇassa upanissayāpaccayena paccayo. Paṭhamassa maggassa parikkamaṃ, paṭhamassa maggassa upanissayāpaccayena paccayo. Dutiyassa maggassa parikkamaṃ, dutiyassa maggassa upanissayāpaccayena paccayo. Tatiyassa maggassa parikkamaṃ, tatiyassa maggassa upanissayāpaccayena paccayo. Catutthassa maggassa parikkamaṃ, catutthassa maggassa upanissayāpaccayena paccayo. Paṭhamo maggo dutiyassa maggassa upanissayāpaccayena paccayo. Dutiyo maggo tatiyassa maggassa upanissayāpaccayena paccayo. Tatiyo maggo catutthassa maggassa upanissayāpaccayena paccayo. Tiggā maggaṃ upanissāya anuppannaṃ samāpattiṃ uppādeti. Anuppannaṃ samāpattiṃ uppādenti. Uppannaṃ samāpajjanti saṅkhāre aniccato dukkhato anattato vipassanti. Maggo tikkhaṇaṃ atthapaṭisambhidāya, dhammapaṭisambhidāya, niruttippaṭisambhidāya, paṭipāṇaṃ paṭisambhidāya, ṭhānaṭṭhānakosalaṭā upanissayapaccayenā paccayo, kusalo dhammo akusalatadhammassa upanissayapaccayenā paccayo, ārammaṇūpanissayo, pākārūpanissayo, ārammaṇūpanissayo. Dānaṃ datvā, sīlaṃ samādiyitvā, uposathakammaṃ katvā, saṅgaraṃ katvā assādeti abhinandati, saṅgaraṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Pubbe dussīnanikaraṃ katvā assādeti abhinandati, saṅgaraṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Jhānā vuṭṭhitvā jhānaṅgaraṃ katvā assādeti abhinandati, saṅgaraṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Pākārūpanissayo. Saddaṃ upanissāya mānaṃ jappeti, diṭṭhiṃ gaṇhāti. Sīlaṃ sutaṃ cāgaṃ paññā upanissāya mānaṃ jappeti, diṭṭhiṃ gaṇhāti. Tattha sīlaṃ sutaṃ cāgo paññā rāgassa dosassa mohassa mānassa diṭṭhiyā passanāya upanissayapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pākārūpanissayo, ārammaṇūpanissayo. Arahamaggā vuṭṭhitvā maggaṃ garaṃ katvā paccavekkhati. Anantarūpanissayo. Kusalaṃ vuṭṭhānassa upanissayapaccayena paccayo. Maggo phalassa upanissayapaccayena paccayo. Anulomaṃ sikkhāya phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Nirodhā vuṭṭhahaṃ tattha nivatiññāṇādiññāyatanaṃ kusalaṃ phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Pākārūpanissayo. Saddaṃ upanissāya attānaṃ āṭāpeti parittāpeti. Pariyattimūlakaṃ dukkhaṃ passanubhoti. Sīlaṃ sutaṃ cāgaṃ paññā upanissāya attānaṃ āṭāpeti parittāpeti. Pariyattimūlakaṃ dukkhaṃ passanubhoti. Tattha sīlaṃ sutaṃ cāgo paññā kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Kusalaṃ kammaṃ vipākassa upanissayapaccayena paccayo. Arahamaggaṃ upanissāya anuppannā cariyāsamāpattiṃ uppādeti. Uppannaṃ samāpajjati. Saṅkhāre aniccato dukkhato anattato vipassati. Maggo arahato atthapaṭisambhidāya, maggapaṭisambhidāya, niruddhipaṭisambhidāya, paṭibhānapaṭisambhidāya, ṭhānaṭṭhānakosalassa upanissayapaccayena paccayo. Maggo phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pākārūpanissayo, ārammaṇūpanissayo. Rāgaṃ karoṃ katvā atthādeti abhinandati. Taṃ karoṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Diṭṭhiṃ karoṃ katvā atthādeti abhinandati. Taṃ karoṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Anantarūpaṇittayo purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayenā paccayo. Bhakkarūpaṇittayo rāgaṃ upanissāya pāṇaṃ hanati, adinnaṃ ādiyati, musā bhaṇati, pitunaṃ bhaṇati, bharusaṃ bhaṇati, stambhaṃ palapati, sandiṃ cchindati, nilopaṃ harati, ekakārikaṃ karoti, paripaṇḍe tiṭṭhati, parādhāraṃ gacchati, kāmaghātaṃ karoti, nikkamaghātaṃ karoti, mātaraṃ jīvitaṃ voropeti, pitaraṃ jīvitaṃ voropeti, arahantaṃ jīvitaṃ voropeti. Duṭṭhena cittena tathāgatassa lohitaṃ uppādeti, saṅghaṃ vindati, kāmaghātaṃ karoti, nikkamaghātaṃ karoti, mātaraṃ jīvitaṃ voropeti, pitaraṃ jīvitaṃ voropeti, arahantaṃ jīvitaṃ voropeti. Duṭṭhena cittena tathāgatassa lohitaṃ uppādeti, saṅghaṃ vindati. Dosaṃ upanissāya, mohaṃ upanissāya, mānaṃ upanissāya, diṭṭhiṃ upanissāya, paṭṭhānaṃ upanissāya, pāṇaṃ hanati, saṅghaṃ vindati. Rāgo doso moho māno diṭṭhi paṭṭhānā rāgassa dosassa mohassa mānassa diṭṭhiyā paṭṭhānāya upanissayapaccayena paccayo. Pāṇātipāto pāṇātipātassa upanissayapaccayena paccayo. Pāṇātipāto adinnādānassa kāmesu micchācārassa musāvādassa pitunavācāya bharusāya vācāya samphappalāpassa appaññāya byāpādassa micchādiṭṭhiyā upanissayapaccayena paccayo. Adinnādānaṃ adinnādānassa kāmesu micchācārassa musāvādassa micchādiṭṭhiyā pāṇātipātassa upanissayapaccayena paccayo. Kāmesu micchācāro musāvādo pharuṇavācā bharusavācā samphappalāpo abhiññābyāpādo micchādiṭṭhiyā upanissayapaccayena paccayo. Micchādiṭṭhi pāṇātipātassa adinnādānassa kāmesu micchācārassa musāvādassa pitunavācāya bharusāya vācāya samphappalāpassa abhiññāyabyāpādassa upanissayapaccayena paccayo. Mātugghātikakammaṃ mātugghātikakammassa upanissayapaccayena paccayo. Mātugghātikammaṃ pitughātikammassa upanissayapaccayena paccayo. Mātugghātikammaṃ pitughātikammassa upanissayapaccayena paccayo. Arahantaghātikammassa ruhiruppādakammassa saṅghabhedakammassa niyatamicchādiṭṭhiyā upanissayapaccayena paccayo. Pitughātikammaṃ pitughātikammassa Arahantaghātikammata, ruhiroparamakammata, taṅkabhedakammata, niyatamicchādiṭṭhiyā mātughatikammata, upanissayapaccayena paccayo. Arahantaghātikammaṃ, arahantaghātikammata, ruhiroparakammata, ruhiroparakammaṃ, ruhiroparakammata, taṅkabhedakammaṃ, taṅkabhedakammata, niyatamicchādiṭṭhi, niyatamicchādiṭṭhiyā upanissayapaccayena paccayo. Niyatamicchādiṭṭhi mātughatikammata, upanissaya arahantaghātikammata, ruhiroparakammata, taṅkabhedakammata, upanissayapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalā dhammata, upanissayapaccayena paccayo. Pakkarupanissayo. Rāgaṃ upanissāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, vipassanaṃ uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti. Dosaṃ mohamānaṃ diṭṭhiṃ paṭṭhānaṃ upanissāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, vipassanaṃ uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti. Rāgo doso moho māno diṭṭhipaṭṭhānā, saddhāya sīlassa suttassa sahagatapaññāya upanissayapaccayena paccayo. Pāṇaṃ hatvā sattapaṭighasaññāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, vipassanaṃ uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti. Adinnaṃ ādiyitvā, musā bhaṇitvā, pisuṇaṃ bhaṇitvā, pharusaṃ bhaṇitvā, stambhaṃ pallapitvā, sandiṃ chinditvā, nīlaṃ pahartvā, ekakālikaṃ karitvā, paribhāṇḍe ṭhatvā, paradānaṃ gantvā, gāmaghātaṃ karitvā, nigammaghātaṃ karitvā, sattapaṭighasaññāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, vipassanaṃ uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti. Mātaraṃ jīvitā voropetavā, sattapaṭighasaññāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti. Pitaraṃ jīvitā voropetavā, arahantaṃ jīvitā voropetavā, suddhena cittena tathāgatassa lohitaṃ uppāditvā, saṅghaṃ bhiṇditvā, sattapaṭighasaññāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo, pakkarūpanissayo. Anantarūpanissayo. Akusalaṃ uṭṭhānassa upanissayapaccayena paccayo. Pakkarūpanissayo. Rāgaṃ upanissāya attānaṃ ātāpeti parittāpeti. Pariyattimūlakaṃ dukkhaṃ paccanubhoti. Dosaṃ mohamānaṃ diṭṭhiṃ paṭṭhānaṃ upanissāya attānaṃ ātāpeti parittāpeti. Pariyattimūlakaṃ dukkhapacchānubodhi. Abyākato dhammo byākatā dhammatā upanissayanapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, paccarūpanissayo. Ārammaṇūpanissayo. Arahaphalaṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Nibbānaṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Nibbānaṃ phalattā upanissayanapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo. Purimāpurimā vipākā byākatā kiriyā byākatā khandhā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ vipākā byākatānaṃ kiriyā byākatā khandhānaṃ upanissayanapaccayena paccayo. Bhavaṅgaṃ āvajjanāya paccarūpanissayo. Kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikatā dukkhatā kāyikatā dukkhatā phalasamāpattiyā nissayanapaccayena paccayo. Kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikatā dukkhatā kāyikatā dukkhatā phalasamāpattiyā upanissayanapaccayena paccayo. Utukāyikatā dukkhatā kāyikatā dukkhatā phalasamāpattiyā upanissayanapaccayena paccayo. Bhojanaṃ kāyikatā dukkhatā kāyikatā dukkhatā phalasamāpattiyā upanissayanapaccayena paccayo. Tiṇṇaddaṇaṃ kāyikatā dukkhatā kāyikatā dukkhatā phalasamāpattiyā upanissayanapaccayena paccayo. Kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ utubhojanaṃ tiṇṇaddaṇaṃ kāyikatā dukkhatā kāyikatā dukkhatā phalasamāpattiyā upanissayanapaccayena paccayo. Phalasamāpatti kāyikatā dukkhatā upanissayanapaccayena paccayo. Arahā kāyikaṃ dukkhaṃ upanissāya anuppannaṃ cariyāsamāpattiṃ uppādeti. Uppannaṃ samāpajjati. Saṅkhāre aniccato dukkhato anattato vipassati. Kāyikaṃ dukkhaṃ utubhojanaṃ tiṇṇaddaṇaṃ upanissāya anuppannaṃ cariyāsamāpattiṃ uppādeti. Uppannaṃ samāpajjati. Saṅkhāre aniccato dukkhato anattato vipassati. Abyākato dhammo kusalatā dhammatā upanissayanapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, paccarūpanissayo. Ārammaṇūpanissayo. Diggaphalaṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Nibbānaṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Nibbānaṃ gotrabhuttaṃ oḍḍhānasamāgatā upanissayanapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo. Āvajjanāya kusalānaṃ khandhānaṃ upanissayanapaccayena paccayo. Paccarūpanissayo. Kāyikaṃ dukkhaṃ upanissāya dānaṃ deti. Sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti. Jhānaṃ uppādeti, vipassanaṃ uppādeti. Maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti. Kāyikaṃ dukkhaṃ utubhojanaṃ tiṇṇaddaṇaṃ upanissāya dānaṃ deti. Sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti. Jhānaṃ uppādeti, vipassanaṃ uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti. Kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ utubhojanaṃ tiṇṇaddaṇaṃ saddhāya sīlassa sudaṭṭhā sahagatāya paññāya upanissayanapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalatā dhammatā upanissayanapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, paccarūpanissayo. Ārammaṇūpanissayo. Cakkhuṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ karoṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. To taṅkhaṇaṃ ceva kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vutto vipākabyākate kiriyābyākate khandhe karoṃ katvā attādeti abhinandati. Taṃ karoṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Anantarūpanissayo āvajjanāya akusalānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo āvajjanā akusalānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Bhāgarūpanissayo. Kāyikaṃ dukkhaṃ upanissāya paṇahanati. Adinnaṃ ādiyati, muttā bhaṇati, pithūnaṃ bhaṇati, pharusaṃ bhaṇati, stambhaṃ palapati, sandiṃ chinnati, nillopaharati, ekakārikaṃ karoti, paribandhe tiṭṭhati, paradāraṃ gacchati, gāmaghātaṃ karoti, nigammaghātaṃ karoti, mātaraṃ jīvitā voropeti, pitaraṃ jīvitā voropeti, arahantaṃ jīvitā voropeti, duṭṭhena cittena tathāgatassa lohitaṃ uppādeti, saṅkhabbindati. Kāyikaṃ dukkhaṃ uṭubhojanaṃ senāsanaṃ upanissāya paṇahanati, saṅkhabbindati. Kāyikaṃ dukkhaṃ, kāyikaṃ dukkhaṃ uṭubhojanaṃ senāsanaṃ rāgassa dosassa mohassa mānassa diṭṭhiyā passanāya upanissayapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa purejāta paccayena paccayo. Ārammaṇūpapurejātaṃ vatthupurejātaṃ ārammaṇapurejātaṃ vatthupurejātaṃ ārammaṇapurejātaṃ. Arahassako niccato dukkhato anattato vipassati. To taṅkhaṇaṃ ceva kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vutthuṃ niccato dukkhato anattato vipassati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotādhātuyā saddaṃ suṇāti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇassa, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇassa, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Vatthupurejātaṃ. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇassa, ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇassa, jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Vatthuvipākabyākatānaṃ kiriyābyākatānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇūpapurejātaṃ vatthupurejātaṃ ārammaṇapurejātaṃ vatthupurejātaṃ ārammaṇapurejātaṃ. Dīghā vā puthujjanā vā cakkhuṃ aniccato dukkhato anattato vipassanti. To taṅkhaṇaṃ ceva kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vutthuṃ aniccato dukkhato anattato vipassanti. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Vatthupurejātaṃ vatthukusalānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthupurejātaṃ Ārammaṇapurisadaṃ cakkhuṃ ādātīti, cakkhuṃ ādātīti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Sotaṃ ghānaṃ ceva kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vutthum ādātīti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Vutthupurisadaṃ, vutthu akusalānaṃ khandhānaṃ purisāsavapaccayena paccayo. Kusalo dhammo byākarata-dhammatā pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātakusalakhandhā purisāsavassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Akusalo dhammo byākarata-dhammatā pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātaakusalakhandhā purisāsavassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Abyākato dhammo byākarata-dhammatā pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātavipākā byākatakariyā byākatakkhandhā purisāsavassa imassa pacchājātapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa āsevanāpaccayena paccayo. Purimā purimā kusalakhandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ āsevanāpaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhuttaṃ anulomaṃ voḍānassa gotrabhummagassa voḍānamaggassa āvajjanapacchayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhuttaṃ anulomaṃ voḍānassa gotrabhummaggassa voḍānamaggassa āsevanāpaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa āsevanāpaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ āsevanāpaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa āsevanāpaccayena paccayo. Purimā purimā kariyābyākatakkhandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kariyābyākatānaṃ khandhānaṃ āsevanāpaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Kusalo cetanasampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Kusalacetanasampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānākhaṇikā sahajātakusalacetanācittasamuṭṭhānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nānākhaṇikā kusalacetanāvipākānaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa kammapaccayena paccayo. Kusalacetanasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Akusalacetanāsampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānākhaṇikā sahajātā akusalacetanācittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nānākhaṇikā akusalacetanāvipākānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalatassa abyākatassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Akusalacetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Vipākabyākatā kiriyābyākatacetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākabyākatā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ ghatattassa rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāvatthumā kammapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa vipākapaccayena paccayo. Vipākabyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākabyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ ghatattassa rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa ghatattassa rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ ghatattassa rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Khandhāvatthumā vipākapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalatassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Kusalā āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ āhārapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Kusalā āhārā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalatassa abyākatassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Kusalā āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Akusalā āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ āhārapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Akusalā āhārā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa abyākatassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Akusalā āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Vipākabyākatā kiriyābyākatā āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākabyākatā āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ ghatattassa rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Kusalā indriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Kusalā indriyā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa abyākatassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Kusalā indriyā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Akusalā indriyā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ indriyapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Akusalā indriyā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa abyākatassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Akusalā indriyā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Vipākā abyākatā kiriyā abyākatā indriyā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Paṭisaṅkhane vipākā abyākatā indriyā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ tattha ca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇassa indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇassa, ghānindriyaṃ ghānaviññāṇassa, jivhindriyaṃ jivhāviññāṇassa, kāyindriyaṃ kāyaviññāṇassa indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ tattha rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Kusalāni jhānaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ jhānapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Kusalāni jhānaṅgāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa jhānapaccayena paccayo. Kusalāni jhānaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Akusalāni jhānaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ jhānapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Akusalāni jhānaṅgāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa jhānapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa jhānapaccayena paccayo. Akusalāni jhānaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Vipākā abyākatā kiriyā abyākatā. Vipākā abyākatāni kiriyā abyākatāni jhānaṅgāni cittasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Paṭisaṅkhane vipākā abyākatāni jhānaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ tattha ca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Kusalāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ maggapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Kusalāni maggaṅgāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalatassa abyākatassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Kusalāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Akusalāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ maggapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Akusalāni maggaṅgāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa abyākatassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Akusalāni maggaṅgāni cittasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Vipākābyākatāni kiriyābyākatāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākābyākatāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa sampayuttapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa sampayuttapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Vipākābyākato kiriyābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa sampayuttapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa sampayuttapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ sahajātakusalakhandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātakusalakhandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ sahajātā akusalakhandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātā akusalakhandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā vipākabyākatā kiriyābyākatā khandhā. Cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākabyākatakarattarūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Khandhavatthuttavippayuttapaccayena paccayo. Vatthukkhandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇattha vippayuttapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇattha vippayuttapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇattha vippayuttapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇattha vippayuttapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇattha vippayuttapaccayena paccayo. Vatthuvipākānaṃ kiriyābyākatānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Vatthuvipākabyākatānaṃ kiriyābyākatānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātā vipākabyākatā kiriyābyākatā khandhā purejātattha ihimattha kāyattha vippayuttapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalatadhammattha vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ vatthukusalānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalatadhammattha vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ vatthuakusalānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalatadhammattha atthipaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Tayo khandhā khandhattha atthipaccayena paccayo. Tayo khandhā ekatthakkhandhattha atthipaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatadhammattha atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ sahajātakusalakhandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātakusalakhandhā purejātattha ihimattha kāyattha atthipaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalatassa abyākatassa dhammattha atthipaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Tayo khandhā ekatthakkhandhattha cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalatadhammattha atthipaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Tayo khandhā ekatthakkhandhattha atthipaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. အကုသလော ဓမ္မော ဗျာကရတ ဓမ္မတာ အတ္ထိ ပစ္စယေ န ပစ္စယော။ သဟဇာတံ ပစ္စဇာတံ သဟဇာတာ အကုသလခန္ဓာ စိတ္တသမုဋ္ဌာနာနံ ရူပာနံ အတ္ထိ ပစ္စယေ န ပစ္စယော။ ပစ္စဇာတာ အကုသလခန္ဓာ ပုရိဇာတဿ ဣမတဿ ကာယဿ အတ္ထိ ပစ္စယေ န ပစ္စယော။ အကုသလော ဓမ္မော အကုသလတ္ထဿ ဗျာကရတဿ ဓမ္မတာ အတ္ထိ ပစ္စယေ န ပစ္စယော။ အကုသလော ဧကော ခန္ဓော တိဏ္ဍာနံ ခန္ဓာနံ စိတ္တသမုဋ္ဌာနာနဉ္စ ရူပာနံ အတ္ထိ ပစ္စယေ န ပစ္စယော။ တယော ခန္ဓာ ဧကတ္ထခန္ဓာတ စိတ္တသမုဋ္ဌာနာနဉ္စ ရူပာနံ အတ္ထိ ပစ္စယေ န ပစ္စယော။ ဒွေခန္ဓာ ဒွိန္နံ ခန္ဓာနံ စိတ္တသမုဋ္ဌာနာနဉ္စ ရူပာနံ အတ္ထိ ပစ္စယေ န ပစ္စယော။ အဗျာဂတော ဓမ္မော အဗျာဂရတဓမ္မတာ အတ္ထိ ပစ္စယေ န ပစ္စယော။ သဟဇာတံ ပုရိဇာတံ ပစ္စဇာတံ အာဟာရံ ဣန္ဒြိယံ သဟဇာတော ဝိပါကအဗျာဂတော ကိရိယာဗျာဂတော ဧကော ခန္ဓော တိဏ္ဍာနံ ခန္ဓာနံ စိတ္တသမုဋ္ဌာနာနဉ္စ ရူပာနံ အတ္ထိ ပစ္စယေ န ပစ္စယော။ တယော ခန္ဓာ ဧကတ္ထခန္ဓာတ စိတ္တသမုဋ္ဌာနာနဉ္စ ရူပာနံ အတ္ထိ ပစ္စယေ န ပစ္စယော။ ဒွေခန္ဓာ ဒွိန္နံ ခန္ဓာနံ စိတ္တသမုဋ္ဌာနာနဉ္စ ရူပာနံ အတ္ထိ ပစ္စယေ န ပစ္စယော။ ပဋိက္ခဏိက္ခဏေ ဝိပါကဗျာဂတော ဧကော ခန္ဓော တိဏ္ဍာနံ ခန္ဓာနံ ကရတဿ ရူပာနံ အတ္ထိ ပစ္စယေ န ပစ္စယော။ တယော ခန္ဓာ ဧကတ္ထခန္ဓာတ ကရတဿ ရူပာနံ အတ္ထိ ပစ္စယေ န ပစ္စယော။ ဒွေခန္ဓာ ဒွိန္နံ ခန္ဓာနံ ကရတဿ ရူပာနံ အတ္ထိ ပစ္စယေ န ပစ္စယော။ ခန္ဓာဝတ္ထုတာ အတ္ထိ ပစ္စယေ န ပစ္စယော။ ဝတ္ထုခန္ဓာနံ အတ္ထိ ပစ္စယေ န ပစ္စယော။ ဧကံ မဟာဘူတံ တိဏ္ဍာနံ မဟာဘူတာနံ အတ္ထိ ပစ္စယေ န ပစ္စယော။ တယော မဟာဘူတာ ဧကတ္ထမဟာဘူတတ အတ္ထိ ပစ္စယေ န ပစ္စယော။ ဒွေမဟာဘူတာ ဒွိန္နံ မဟာဘူတာနံ အတ္ထိ ပစ္စယေ န ပစ္စယော။ မဟာဘူတ စိတ္တသမုဋ္ဌာနာနံ ရူပာနံ ကရတ္တရူပာနံ ဥပါဒရူပာနံ အတ္ထိ ပစ္စယေ န ပစ္စယော။ ဘာဟိရံ အာဟာရသမုဋ္ဌာနံ ဥရုသမုဋ္ဌာနံ အတ္တညတတ္ထာနံ ဧကံ မဟာဘူတံ တိဏ္ဍာနံ မဟာဘူတာနံ အတ္ထိ ပစ္စယေ န ပစ္စယော။ တယော မဟာဘူတာ ဧကတ္ထမဟာဘူတတ အတ္ထိ ပစ္စယေ န ပစ္စယော။ ဒွေမဟာဘူတာ ဒွိန္နံ မဟာဘူတာနံ အတ္ထိ ပစ္စယေ န ပစ္စယော။ မဟာဘူတာ ကရတ္တရူပာနံ ဥပါဒရူပာနံ အတ္ထိ ပစ္စယေ န ပစ္စယော။ ပုရိဇာတံ အရဟ စက္ခုံ အနိစ္စတော ဒုက္ခတော အနတ္တတော ဝိပဿတိ သောတံ ဂာဏံ ဇိဝကာယံ ရူပေ တတ္တေ ဂာဏေ ရတေ ဖုဋ္ဌပေ ဝတ္ထုံ အနိစ္စတော ဒုက္ခတော အနတ္တတော ဝိပဿတိ ဒိဗ္ဗေန စက္ခုဏ ရူပံ ပဿတိ ဒိဗ္ဗာယ သောတဓာတုယ ဒဋ္ဌံ ဒုဏာတိ ရူပာယတနံ စက္ခုဝိညာဏတ္တ အတ္ထိ ပစ္စယေ န ပစ္စယော။ သဒ္ဓါယတနံ ဖုဋ္ဌဗာယတနံ ကာယဝိညာဏတ္တ အတ္ထိ ပစ္စယေ န ပစ္စယော။ စက္ခာယတနံ စက္ခုဝိညာဏတ္တ အတ္ထိ ပစ္စယေ န ပစ္စယော။ sotāyatanaṃ sotaviññāṇassa, ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇassa, jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa atthipaccayena paccayo. Utuvippākabyākatānaṃ karīyabyākatānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Passajātavippākabyākatā karīyabyākatakkhandhā purejātassa imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Rūpaṃ jīvitindriyaṃ karatta-rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Purejātaṃ tikkha vā puthujjanā vā cakkhuṃ aniccato dukkhato anattato vippassanti, sotaṃ ghānaṃ jivhāṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe votthū aniccato dukkhato anattato vippassanti. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇanti, votthu kusalānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhuṃ assateti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Sotaṃ ghānaṃ jivhāṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe votthū assateti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, domanassaṃ uppajjati, votthu akusalānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammo abyākatassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ. Sahajāto kusalo eko khandhā ca vatthu ca, tiṇṇaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā vatthu ca, dvinnaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā ca vatthu, dvinnaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammo abyākatassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Sahajātā kusalā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā ekassa mahābhūtassa atthipaccayena paccayo. Pacchājātā kusalā khandhā ca kabaḷīkāro āhāro ca imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Pacchājātā kusalā khandhā ca rūpaṃ jīvitindriyaṃ ca karatta-rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammo akusalassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ. Sahajāto kusalo eko khandho vatthu ca, tiṇṇaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Tayo khandhā ca vatthu ca, ekassa khandhassa atthipaccayena paccayo. Dve khandhā ca vatthu ca, dvinnaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammo Abyākaraṭṭhadhammatā atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Sahajātā akusalakhandhā sammabhūtassa cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātā akusalakhandhā ca kabaḷīkāro āhāro imattā kāyattā atthipaccayena paccayo. Pacchājātā akusalakhandhā ca rūpajīvitindriyañca katattārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalattadhammatā natthipaccayena paccayo. Purimāpurimā kusalakhandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ natthipaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhuttaṃ natthipaccayena paccayo. Anulomaṃ odanatthaṃ natthipaccayena paccayo. Gotrabhumaggaṭṭhaṃ natthipaccayena paccayo. Odanaṃ maggaṭṭhaṃ natthipaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākarattadhammatā natthipaccayena paccayo. Kusalaṃ vuṭṭhānatthaṃ natthipaccayena paccayo. Maggo phalatthaṃ natthipaccayena paccayo. Anulomaṃ dīghāyāphalasamāpattiyā natthipaccayena paccayo. Nirodhaṃ vuṭṭhahatthañca nevasaññānāsaññāyatanakusalaṃ phalasamāpattiyā natthipaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalattadhammatā natthipaccayena paccayo. Purimāpurimā akusalakhandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ natthipaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākarattadhammatā natthipaccayena paccayo. Akusalaṃ vuṭṭhānatthaṃ natthipaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākarattadhammatā natthipaccayena paccayo. Purimāpurimā vipākabyākatā kiriyābyākatā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ vipākabyākatānaṃ kiriyābyākatānaṃ khandhānaṃ natthipaccayena paccayo. Bhavaṅgaṃ āvajjanāya kiriyaṃ vuṭṭhānatthaṃ arahato anulomaṃ phalasamāpattiyā arahato anulomaṃ phalasamāpattiyā nirodhaṃ vuṭṭhahatthañca nevasaññānāsaññāyatanakariyā nevasaññānāsaññāyatanakariyaṃ phalasamāpattiyā natthipaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalattadhammatā natthipaccayena paccayo. Āvajjanā kusalānaṃ khandhānaṃ natthipaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalattadhammatā natthipaccayena paccayo. Āvajjanā akusalānaṃ khandhānaṃ natthipaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalattadhammatā vigatapaccayena paccayo. Purimāpurimā kusalakhandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ vigatapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhuttaṃ vigatapaccayena paccayo. Anulomaṃ odanatthaṃ vigatapaccayena paccayo. Gotrabhumaggaṭṭhaṃ vigatapaccayena paccayo. Odanaṃ maggaṭṭhaṃ vigatapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākarattadhammatā vigatapaccayena paccayo. Kusalaṃ vuṭṭhānatthaṃ vigatapaccayena paccayo. Maggo phalatthaṃ vigatapaccayena paccayo. Anulomaṃ tikkhayaphalasamāpattiyā vigatapaccayena paccayo. Niyodhavutthahaṃ tattha nevasaññānāsaññāyatanaṃ kurutaraṃ phalasamāpattiyā vigatapaccayena paccayo. Niyodhavutthahaṃ tattha nevasaññānāsaññāyatanaṃ kurutaraṃ phalasamāpattiyā vigatapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa vigatapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa vigatapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ vigatapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa vigatapaccayena paccayo. Akusalaṃ vuṭṭhānassa vigatapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa vigatapaccayena paccayo. Purimā purimā vipākā byākatā kiriyā byākatā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ vipākā byākatānaṃ kiriyā byākatānaṃ khandhānaṃ vigatapaccayena paccayo. Bhavaṅgaṃ āvajjanāya kiriyaṃ vuṭṭhānassa arahato anulomaṃ phalasamāpattiyā niyodhavutthahaṃ tattha nevasaññānāsaññāyatanaṃ kiriyaṃ phalasamāpattiyā vigatapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa vigatapaccayena paccayo. Āvajjanākusalānaṃ khandhānaṃ vigatapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa vigatapaccayena paccayo. Āvajjanākusalānaṃ khandhānaṃ vigatapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa avigatapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannānaṃ khandhānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannānaṃ khandhānaṃ avigatapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa avigatapaccayena paccayo. Dve khandhā dvānaṃ khandhānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa avigatapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ sahajātakusalakkhaṇā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Pacchājātakusalakkhaṇā purejātassa imassa kāyassa avigatapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa avigatapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Dve khandhā dvānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa avigatapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannānaṃ khandhānaṃ avigatapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannānaṃ khandhānaṃ avigatapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa avigatapaccayena paccayo. Dve khandhā dvānaṃ khandhānaṃ avigatapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa avigatapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ sahajātakusalā khandhā Dahajātaṃ passajātaṃ. Dahajātaṃ akusalakhandhacittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Passajātaṃ akusalakhandhapurejātassa imattha kāyassa avigatapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalatassa abyākatassa dhammassa avigatapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekatthakkhandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa avigatapaccayena paccayo. Dahajātaṃ purejātaṃ passajātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Dahajāto vipākābyākato kiriyābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekatthakkhandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Paṭisallānighaṇe vipākābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ vigatapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekatthakkhandhassa katattā ca rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Khandhā vatthuttā avigatapaccayena paccayo. Vatthu khandhānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ avigatapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekattha mahābhūtassa avigatapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvinnaṃ mahābhūtānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ katattā rūpānaṃ upādarūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññadassanaṃ ekaṃ mahābhūtānaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ avigatapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekattha mahābhūtassa avigatapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvinnaṃ mahābhūtānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā katattā rūpānaṃ upādarūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Purejātaṃ āhāraṃ cakkhuṃ nissato dukkhato nāsato vipassati. Sotaṃ ghānaṃ jivhā kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthuṃ nissato dukkhato nāsato vipassati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇassa, ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇassa, jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa avigatapaccayena paccayo. Vatthu vipākābyākatānaṃ kiriyābyākatānaṃ khandhānaṃ avigatapaccayena paccayo. Passajātā vipākābyākatā kiriyābyākatā khandhā purejātassa imattha kāyassa avigatapaccayena paccayo. Gabbhalikāro āhāro imattha kāyattha avigatapaccayena paccayo. Rūpaṃ jīvitindriyaṃ katattha rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalattha dhammattha avigatapaccayena paccayo. Purejātaṃ tikkha vā puthujjanā vā cakkhuṃ aniccato dukkhato anattato vipatanti. Sotaṃ ghānañceva kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vuḍḍhuṃ aniccato dukkhato anattato vipatanti. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passanti, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Vuḍḍhu kusalānaṃ khandhānaṃ avigatapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalattha dhammattha avigatapaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhuṃ āsādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Sotaṃ ghānañceva kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vuḍḍhuṃ āsādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Vuḍḍhu akusalānaṃ khandhānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammo abyākatattha dhammattha avigatapaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ sahajāto kusalo eko khandho ca vuḍḍhu ca tiṇṇaṃ khandhānaṃ avigatapaccayena paccayo. Dve khandhā vuḍḍhu ca tiṇṇaṃ khandhānaṃ avigatapaccayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammo abyākatattha dhammattha avigatapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraindriyaṃ sahajātā kusalā khandhā ca māhabhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Pacchājātā kusalā khandhā ca gabbhalikāro āhāro imattha kāyattha avigatapaccayena paccayo. Pacchājātā kusalā khandhā ca rūpaṃ jīvitindriyaṃ ca katattha rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammo akusalattha dhammattha avigatapaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ sahajāto akusalo eko khandho ca vuḍḍhu ca tiṇṇannānaṃ khandhānaṃ avigatapaccayena paccayo. Tayo khandhā ca vuḍḍhu ca ekassa khandhassa avigatapaccayena paccayo. Dve khandhā ca vuḍḍhu ca dvinnaṃ khandhānaṃ avigatapaccayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammo abyākatattha dhammattha avigatapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraindriyaṃ sahajātā akusalā khandhā ca māhabhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Pacchājātā akusalā khandhā ca gabbhalikāro āhāro ca imattha kāyattha avigatapaccayena paccayo. Pacchājātā akusalā khandhā ca rūpaṃ jīvitindriyaṃ ca katattha rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sādhu, sādhu, sādhu. Sādhu. အားလုံးသော ဝိနည်းသတ္တဝါများ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာကြ၍ ဘေးရန်ဟူသမျှမှလည်း ကင်းဝေးနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။